Häerzlech wëllkomm zu Filmléift. Ech si mat enger neier Filmkritik hei bei iech. An zwar hu mer e Film, dee schonn eng Kéier, wou e Reboot schonn eng Kéier fatzeg gefloppt ass. An zwar hu mer d'Ghostbusters derbäi. Jo, wéi dat Ganzt elo ginn ass, ech mengen esou munch Kritike si schonn ënnerwee. Ech mengen esou eng allgemeng Meenung ass schonn do. Awer egal, elo kritt der eng Kéier mäin Androck hei. Vu vir eran wëll ech elo eng Kéier op e puer Kritiken nach agoen, déi ech op meng lescht Filmkritik hei kritt hunn. Ech versti vollkommen, dass der Äech bëssen dru gestéiert hutt, dass mäi Wëssen iwwert dat, wat an Dune lo alles wierklech passéiert ass, net op de Punkt war. Ech hu mech och, wéi gesot, schonn e bësse virdru gezunn, fir déi Kritik ze maachen, well ech mech net prett gespuert hunn, fir wierklech iwwert déi Story ze urteelen. Dowéinst, wéi et Äech opgefall ass, war meng Kritik elo net bezüglech op d'Story, mee méi op dat Optescht. Ech verstinn Iech voll a ganz. Ech hoffen trotzdem, Dir hat Spaass mat dëser Episod. Mee elo an dëser Episod geet et ëm Ghostbusters, an zwar ëm Ghostbusters Afterlife, am Däitschen Legacy. Jo, déi Titelëmännerungen am Däitsche sinn heiansdo e bësse bizar. Gutt, bon, ech war zwar elo op Englesch kucken, de Legacy war ech fir iech kucken, an wat soll ech soen, wat soll ech elo hei nach laang vill erzielen? Legacy, Afterlife, do maache se mech mat duercheneen. Ghostbusters ass einfach, deen, dee mécht einfach Spaass, deen ass hinne voll gelongen. Där braucht keng Angscht ze hunn, dass et esou ginn ass wéi am 2016 er Ghostbusters. Dee Flop. Dee kënne mer an den Tirang stiechen, dat ass laang vergiess, well hei hu mer eng wonnerschéin Ëmsetzung kritt. An zwar geet een hei mat deem néidege Respekt un déi Mark erun, déi se och verdingt huet. Mir hunn hei, géing ech nämlech och soen, déi richteg Leit am Boot sëtzen. Natierlech, den Dan Aykroyd ass natierlech erëm ee vun den Dréibuchschreiwer, wéi mer dat scho gewinnt sinn. An lo kënnt et, de Regisseur, den Jason Reitman, ass keen anere wéi de Jong vum Ivan Reitman, deen, vläit verschiddene Leit wäert bekannt sinn als de Regisseur vun deenen zwee éischte Ghostbusteren. A wéi kann et da wuel besser sinn, dass e Jong, dee mat där Mark grouss ginn ass, säin Ierwe vun sengem Papp einfach ka weiderféieren? Dat ass dach einfach scho mol genial! Do geet da scho mol ee mat deem richtegen Häerzblutt un dat Ganzt erun. Sou, a wann deen Deel vun der Crew lo passt, da feelt eigentlech just nach de Cast. An hei hu mer dat, wéi kéint een vläit soen, ech hunn d'Gefill, sou e bëssen dat Goonies-Phänomen. Sou, wann Iech dat elo näischt seet, ech hu mer dat och grad e bësse sou erfonnt, dat ass esou, sou Filmer, déi, wou, wou Kanner eeben op en Abenteuer geschéckt ginn, wéi eebe bei Goonies, bei It, Stranger Things, iergendwéi hunn déi Saachen zimmlech Succès. Jo, dat kéint ee sou soen, well mir hunn och hei am Cast zum Beispill de Finn Wolfhard, si lo net méi op de Virnumm komm, Finn Wolfhard wäert Iech och schonn zum Beispill bei It e Begrëff sinn. Deen ass einfach, deen ass einfach super, also deen ass ëmmer super besat op senge Rollen, wat soll een do aneschters soen, e coole sympathesche Schauspiller an och de Rescht vum Cast ass einfach mega flott. Mir hunn och cool Side-Charakteren, sou richteg Sidekicks, well mir hunn hei e Charakter, den Podcast nennt en sech, well hien huet wéi hautdesdaags jo iergendwéi jiddereen e Podcast. An hien ass einfach, hie spillt dat mega gutt. Dat ass eng super sympathesch Roll an eng mega staark Roll, déi wichteg ass fir fir dëse Film. An dat ass eppes, wat vläit lescht e bësse vergiess ginn ass, wéi wichteg heiansdo esou en interessante Sidekick ka sinn. An insgesamt kann een dann einfach soen, Kanner wéi erwuesse Schauspiller hunn einfach super anenee gegraff. Dat mécht Spaass nozekucken. Dat ass souwisou en Iwwerbegrëff, dee fir dëse Film steet, dee mécht Spaass. Wat awer elo, mengen ech, déi meescht wuel wäert interesséieren, Wéi sinn se mat deem Ierwen vun deenen Ghostbusters Filmer viru gaang? An do kann ee soen, do sinn se mat enorm vill Respekt un déi ganz Saach eru gaang. Dat ass wierklech esou, jo, déi verschidde Charakteren, dat wat an deenen ale Filmer geschitt ass, alles ass immens respektvoll a ganz, jo, mat ganz vill Léift ugepak ginn. Dat ass awer och elo vläit gläichzäiteg eppes, wat een em e bësse kéint ukräiden, well duerch deen. Fanservice, deen een do geliwwert kritt, an elo, wa mer elo éierlech mat eis alleguerte sinn, eigentlech hätte mer gäre Fanservice hei dran. Mär wëllen, eigentlech wëlle mer déi al Ghostbusters erëmgesinn, mär wëllen den alen Ecto 1 erëmgesinn, mär wëllen al Geeschter erëmgesinn, eigentlech wëlle mer dat alles nach eng Kéier hunn. Och wa verschidde Leit soen, et ass ze vill Fanservice dran, mee eigentlech freet ee sech iwwert déi Saach. Mee och genau do ass vläit e bëssen de Problem. Et ass wéi gesot elo nëmmen e klenge Problem, mee en ass a menger Meenung do. An zwar hu mer hei esou eppes Ähnleches, wéi mer bei Episod 7 vu Star Wars haten. Et kéint een engem vläit soen, mir hunn dat awer iergendwéi schonn alles gesinn. Et ass esou, et war ee vläit e bëssen ze virsiichteg mat där ganzer Mark. Et ass sech näischt getraut ginn. A genau dat ass jo och dat, wat bei Episod 7, dem Film, ugekräit gouf, Jo, mee eigentlech ass et och just erëm nëmmen eng nei Versioun vum Episod 4. An och hei ass et esou, jo, kenne mer halt alles. Mee et muss een awer och dozou soen, vill Leit, déi dat mëttlerweil warscheinlech wäerte gesinn, kenne vläit déi al Ghostbusters guer net. An och gläichzäiteg doranner läit dann erëm e bëssen seng Stäerkt, well een déi Saachen hëlt, déi ee scho kennt, an engem dat awer, dee Film packt et engem, déi ganz Saachen esou ze erklären, dass se engem logesch an net nerveg virkommen. Zum Beispill kucken sech d'Kanner al YouTube-Videoen un, wéi déi al Ghostbusters an den achtzeger Joren New York vu Geeschter befreit hunn. Dat ass jo absolut sënnvoll, dat géing ee jo haut och esou man. Do géing ee jo mol recherchéieren, wat war dann deemools an den achtzeger Jore lass. An dat ass eppes, woumat ee vläit nei Zuschauer erëm kéint un déi Mark erubréngen. Fir déi Al ass Nostalgie derbäi a fir déi Jonk ass, jo, genuch Spannung do, fir een drun ze halen. Lo ass dann halt just nach d'Fro, wéi geet dat Ganzt weider? War dat elo e One-Shot oder geet dat Ganzt weider? Ech géing soen, fir mech, wann een ee Film lo sou stoe léisst, wier dat fir mech vollkommen ok. Mee hei kéint awer och eng nei Ära un neie Ghostbusters kommen. Jonk, dynamesch, mat villen neien Ideeën. Mee dofir muss sech eppes getraut ginn. An dann ass et geféierlech, wann een dann déi Richtung wéi Episod 8 geet an komplett nei Saachen erabréngt an komplett kreativ gëtt, dass d'Leit sech dann op d'Féiss getrëppelt fillen. Jo, Féiss getrëppelt fillen. An jo, dat kéint problematesch ginn. Dowéinst ass et ëmmer esou schwiereg. Et huet een d'Gefill, dee Film ass mat Samthändschen ugepak ginn. Looss eis dat Ganzt nëmmen net versauen, schwieft och ëmmer esou als Subtext do mat. Bitte loosst d'Leit et gären hunn. Mee do kann ee, fannen ech, de Filmemaacher elo net wierklech e Virworf maachen, well eigentlech si mär e bëssen dorunner Schold, dass déi Filmemaacher haut esou denke mussen. Well besonnesch bei Ghostbusters huet e schwéiert Ierwen hannert sech mat deem vun 2016. Jo, do sinn d'Leit schonn mat gewëssen Erwaardungen e bësse virbelaascht, wann een dat esou soe kann. Mee trotzdem, loosst Äech dat elo hei net vu mir elo esou schlecht schwätzen, well dat ass et absolut ganz a guer net. Et ass e wonnerschéine Film, deen super mat där Mark virufiert, well esou kéint, also esou ass et nëmme logesch eng Mark virunzeféieren, mat ganz vill Respekt a mat, mat coole Schauspiller a mat coolen Astellungen. Do ass eng, eng Szene dran, wéi se mam Ecto 1 duerch d'Stad rennen an alles zerstéieren, esou wéi déi al Ghostbusters, e bëssen deen organiséierte Chaos, wéi dat bei deenen ale Ghostbusters och war. Dann ass och emol Hotelszëmmeren zerluet ginn an hei zerleeën d'Kanner eng ganz Stad, oder eng ganz Stad kléngt elo esou dramatesch, Mee der wësst wat ech mengen. An dat ass einfach flott, dat ass eng super cool Szene déi einfach flott ass nozekucken. Mee jo, wéi gesot, et kéinten, et kéinte méi nei Geeschter do sinn, dat feelt och e bëssen. E bëssen, jo, e bëssen nei Saache kéinte roueg kommen. Mee vläit gesi mer eis, gesi mer dat jo an deem, an deem nächste Film, deen jo dann wahrscheinlech kënnt. Ech denken net, dass mer, dass se elo déi Mark do sou géingen hänke loossen. Mee jo, wann der Fan vun de Ghostbustere sidd, dann da gitt dee kucken, dee mécht Spaass an deen huet esou en, ech wëll net ze vill verroden, mee deen huet esou e schéine Schluss, deen deen einfach nëmmen, jo, deen einfach nëmmen häerzzerräissend ass, wou ee seet, flott wéi se mat där Situatioun ëmginn. Ech wëll do net ze vill verroden, well jo, kuckt Iech en un, ganz einfach. An och wann der wann der mat Äre Kanner wëllt eragoen, ech mengen, Kanner kënnen sech heifir fir deen neie Film, do kann eng Leidenschaft erëm fir déi Mark opbléien an da kann een och iergendwann mol eng Kéier déi al kucken. Obwuel déi al, do war vläit nach e bësse méi Grusel dran, wann een dat esou soe kann. Dat feelt och e bëssen hei. Also esou richteg Grusel, jo, war elo vläit éischter net. Se ginn éischter e bësse méi Richtung Comedy-Schinn. Mee dat ass och net schlëmm. Wéi gesot, mir huet e mega gutt gefall. Ech freeë mech drop, wéi dat Ganzt soll weidergoen. An jo, vläit, vläit kucken ech mer déi al och elo nach eng Kéier un. Einfach nëmmen, einfach nëmmen well se sou schéin ass. Jo. Dowéinst, gitt all an de Kino, kuckt iech Ghostbusters un. Bis dohin wënschen ech iech nach vill Spaass am Kino an denkt drun, liken, deelen, blablabla. An schreift mer roueg är Kommentarer, och wann verschiddener heiansdo bësse méi, méi graff sinn. Mee ech fannen dat awer flott, ganz éierlech, dat ass wierklech flott fir bëssen en Austausch hinzekréien. Mir mécht dat scho Spaass, ech verkraften e bëssen eppes a wann net, dann kräischen ech mech an de Schlof. Sou, bis dohin, bis zur nächster Episod. Tschüss! What are you doing here in Somerville anyway? Honestly, my mom won't say it, but we're completely broke. And the only thing that's left in our name is this creepy old farmhouse our grandfather left us in the middle of nowhere. Why'd you bring me up here? Entertainment value? What is that? I don't know. Somehow, a town that isn't anywhere near a tectonic plate, that has no fault lines, no fracking, no loud music even, is shaking on a daily basis. Under the dining table now! Hey, remember that one summer we died under a table? I found this in my living room. Whoa, killer replica. A replica of what? A ghost trap? There hasn't been a ghost sighting in 30 years. New York in the 80s? It's like The Walking Dead. Your dad never mentioned this to you? It's just my mom. My grandfather died. My mom says we're just here to pick through the rubble of his life. Wait a minute. Who are you? Call it fate. Call it luck. Call it karma. I believe that everything happens for a reason. Come on, darling. It has a gunner seat?